I rhywun sydd yn gwybod beth neu pwy yw Addysgwyr Cymru, dyn ni'n gwasanaeth am ddim sydd wedi cael ei darparu gan Cyngor y Gweithlu Addysg ac yn cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru mwyn hybu a helpu pobl sydd gyda diddordeb gweithio yn y sector addysg yng Nghymru. Mae yna cymhellion gwahanol ar gael a dyn ni wedyn yn gweithio yn y cymuned gyda partneriaid gwahanol mwyn trial annog pobl o'r cymunedau yma i gweld y cymhellion. So mae'r cymhellion trwy Llywodraeth Cymru o 5,000 os ydych chi'n dod o cefndir ethnig lleiafrifol. Ond hefyd wedyn, dyn ni'n gweithio gyda'r partneriaid yma i roi digwyddiadau ymlaen i trial denu pobl o'r cymunedau yma i meddwl falle a cymryd y cam cyntaf mewn i'r sector addysg. Mae fe'n bwysig bod y gweithlu yn dangos yr un amrywiaeth sydd yn y cymunedau. So, dyn ni'n byw yng Nghymru, ble mae yna cymunedau gwahanol ac pobl o cefndiroedd gwahanol, a mae fe'n bwysig wedyn bod y pobl sy'n darparu'r addysg yna yn adlewyrchu'r cymunedau yn ble maen nhw'n byw. O ran y del, o'n i wedi cwrdd â del mewn digwyddiad tua flwyddyn yn ôl. Oedd wedi cael ei targedu at pobl sy'n dod o cefndiroedd ethnig lleiafrifol. A o'na, o'n i wedi cefnogi y del gyda ymgeisio ar gyfer y cwrs tawr. O'n i wedi trial chwalu rai o'r rwystrau yn y ffordd. A wedyn pan oedd cyfweliad â hi, o'n i wedi paratoi a cwrdd â hi paratoi ar gyfer y cyfweliad. A wedyn oedd hi'n gwneud gwych a o fyna oedd hi wedi cael cynnig o 2 prifysgol a dywysodd y del i wneud y cwrs tawr trwy prifysgol Met Caerdydd. Os ydych chi am cysylltu dy'r tîm, dyn ni ar gael trwy'r wefan, so trwy addysgwyr.cymru, mae modd i chi cysylltu dyn ni trwy'r wefan, a hefyd trwy e-bost neu'r ffôn, so e-bost yw gwybodaeth@addysgwyr.cymru. Ond hefyd mae modd i chi cysylltu dyn ni trwy'r cyfryngau cymdeithasol. So mae'r tîm yma ar gael a dyn ni yma i helpu chi a roi'r cyborth i chi fel bod chi gallu cymryd y cam nesaf mewn i'r byd addysg.